Ehón fúnni de, ar uggúa biya goitté bou dhoóñr góttu onumoti luwa noforé hoódde. Koi ki? Toi báffi de, e cúzugot náki ar uggúa biya gorí félaiyum. Tarfor din fúnir de hoóilla farmicon sára biya goillé 7 bosór ziyól bóle. Age zodi zanitam, 2 din age biya gorí félaitam. Añá goittá aiccós bála hotá. Fúañti tor maáre kiyólla ainnós? Hon, tor maar sámme kessú hotá hoó zaibou ná? Cótan maiyafuain, einlla hoi faittam bóli tolla dahá dó nogoittám. Ailla bou saito di feçai bondúre. Nize biya gorí loiyóre agiyói. Bondú, añáre diyé furani. Ehón zibá bou saito giyé, íba moris baçi nozane. Bou saito óiye gura gara, saiyé de uggúa dhoóñr dherem. Koi ki? Bazarottú aní de baiyén moris, górot rakí nofari, hái fela gorur nán gorí saba sabai. Zein bitamin C ainní, íin zodi íba hái felailé ar añára hoóñtte bolir, íba boli loibó. Ar goríyum ki? Dheram óile dheram, yó goli aibi. Honó ocubida nái, Singarottú bossá bossá lacún fai, hái faribi thal gorí, gorur nán gorí. Sai, tui dhans gorí zanos bóle, uggúa dhans gossá sai. Bazi, tor nasa keénlla? Ói ar no nasis.